Jaar kune men eo bwe elōñ kar kalimjek. Yeah. Jen bar continue. Wōjjej, ekwe eṃōj an Mario Kote third base. Im ḷeo rej ba Tatu ilo second base. Pitcher, ejjej, ekwe eṃōj an roḷọk. Ekwe eṃōj an out. Eṃōj an out Mario. Eṃōj an out Mario. Wōjjej, ekwe. O, ḷọk eo, kwōj jeṃḷọk men kaṇe, ekwe. Elōñ wōt goal an Wiaike, 1 taḷa. Wow. Did they score? Ak relukkuun ṃōḷo. Ejjej. 4-2, eṃōj an eḷe Red kipedikdik Team Logan. Pitcher Wawa, ikōtōm letok. Out ball. Pitcher Wawa, ikōtōm bar letok. Dekta jān Laijek, eṃṃool rekapooḷe, rekapooḷe, im bọọbọtōl an club an Tatu. Im kōṃṃan bwe en. Strike out. Ri bōttan eo ilo rej ba Ḷakkōñ, pitcher Wawa, ikōtōm letok. Ewōr rekapooḷe, im ball an club an KJ. Eṃōj an mour baaṃ ṇa ioon third base. Im mour Lucky ṇa ioon second base. Im ri-batter ṇe kiiō ḷọk rej ba Bilton. Pitcher wawa ṇa Bilton. Double play. Im letok. Team Ḷoñōr. Im ñan Lucky Kote second base. Three out. Pitcher wawa. Bar likūt ilowaan glove eṇ an, im letok. Two. Pitcher wawa. Bar likūti, im bar im letok. Deñta jān Bilton. Juon kōta. Ijo ke, eruo ijo jidik im kōṃṃan bwe en out ball. Bọọk 3, lōñin 3. Pitcher wawa. Ṇae Bilton. Ḷōmṇak kake. Im letok. 4-2. 4-2. Wow, kōṃṃan bwe en two strike. Pitcher wawa. Im letok. Deñta jān Bilton. Rekōttoḷe. KJ, letok. Emōj an safe. Emōj an safe Bilton. Emōj an safe Bilton. Ak keememej bwe ñe kwōj kakōtkōt, kwōj aikuj kanōk wōt at ṇe. Kwōnaaj kakōtkōt wōt ak rej ba out. Sweeter. Im letok wawa. Kwōj juon ball. Deñdeñ. Out ball. Bar kōjjeḷā ñan team ko an leddik, team ko an kōrā. Bwe ālikin wōt game eo an team Jekeben ippān team Jourur, enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃan. Wōjjej, juon throw ejjab eṃṃan. Im kōṃṃan bwe en deḷọñtok ḷọk rej ba Lucky. Im deḷọñtok Bamba. Wōjjej. Im mour ḷọk Sweeter ṇa ilo second base. Im Bilton ṇa ilo third base. Im ri-batter ṇe kiiō ḷọk rej ba Wewe. Pitcher, im letok. Pitcher wawa. Bar im letok. Deñta. Im juon kōta eṃṃan ṃōn jān Wewe. Im kōṃṃan bwe en deñta Bilton. Im deñta ḷọk rej ba Sweeter. Im mour Wewe. Emōj an mour Wewe ṇa ilo first base. Im ri-batter ṇe kiiō ḷọk rej ba Aine. Emōj an wōj ñan kwe Aine juon aṃ strike. Juon nejiṃ runner. Juon out. Pitcher wawa. Im letok. Ekwe elukkuun baj utiej. Rekōrkōr kake, ewoḷọk pen. Out. Juon kọọt. Ijo wōt ke emōj an Koki out. Ruo ṃōṃaan ioon base, ejjeḷọk out. Pitcher wawa. Im letok. Aine deñōte. Im bọọbọọl ippān David. Ewoḷọk, joḷọk ippān Ray. Ekwe. Emōj an jilu out. Jilu out. Ekwe, ekkar ñan likao ro rej run e tournament in. Iuṃwin tōl im lododjak an Tikōn Ajay, ej ba ejjeḷọk kadek, ejjeḷọk kaba. Ejjeḷọk kadek, ejjeḷọk kaba. Rej itok ñan ijin. Ñan likao ro rej kaba, im likao ro rej kadek. Ekkar ñan Tikōn Ajay, ej ba ejjeḷọk. Ejjeḷọk kaba, ejjeḷọk kadek. Koṃeañ eṃṃool, koṃeañ eṃṃool. Ewi score ṇe ad, ña ij jab jeḷā. Full base kiiō. Full base. Oh, 9-8, 9-8. Eḷe. Ekwe ñe team Jekpen eban lo juon, ekwe enaaj jeṃḷọk. Ak ñe rej lo juon, ekwe ewōnṃaanḷọk. Juon ñan wōnṃaanḷọk. Ekwe high ball. High ball. Pitcher Junjun Barrington im letok. Ekōṃṃan bwe en two ball. Pitcher Junjun Barrington im letok. Deñōta jān ro. Eṃṃool, rekōpooḷe, Martin ekōpooḷe. Ekōpooḷe. Im pop wōt ḷọk glove an Martin. Im kōṃṃan bwe en juon out. Im ri-bōttan eo kiiō ej David. Juon swing jān David. Ijoke ejibūṃ kāliktak. Pitcher Junjun, ikūti im letok. Swing jān David. Pitcher Junjun, bar likūt ḷọk glove eṇ an. Lukkuun ḷōmṇak kake. Ikūti im letok. Ekwe low ball. Pitcher Junjun, bar ḷōmṇak kake. Ikūti im bar letok. Swing jān David. Rekōpooḷe aine. Aine ekōpooḷe. Kōkōḷọk. Ejjab, ekwe eṃōj an bar rọọlḷọk jān field eṇ. Eṃōj an bar rọọlḷọk jān field eṇ. Im kōṃṃan bwe en safe ḷọk rej ba David. Im ri-bōttan eo kiiō ej Wawa. Keememej bwe ñe team Jekpen eban lo juon, ekwe enaaj jeṃḷọk. Ak ñe elo juon, ekwe e-continue. Ekwe pitcher ṇa ej pitcher. Pitcher Junjun ṇa ej pitcher, ḷọk rej ba Wawa. Pitcher, ikūti im letok. Ekwe eutiej, kōṃṃan bwe en juon. Pitcher Junjun, bar ḷōmṇak kake. Likūt ḷọk glove eṇ, ikūti im letok. Deñōta jān Wawa, eṃṃoolḷọk, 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 eṃṃoolḷọk. Im pop wōt ḷọk glove an ḷọk rej ba Baba. Wōjjej, kōṃṃan bwe en ruo out, ruo out, ruo out. Ekwe eḷaññe KJ enaaj kadeḷọñtok David, ekwe enaaj wōnṃaanḷọk wōt game ṇe. Ak ñe ejjab, ekwe enaaj jeṃḷọk. Pitcher Junjun. Im ḷōmṇak kake, ikūti im letok. Ekwe eḷap an baj low ball. Wow, juon kadkad, ijoke eruṃwij wōt jidik. Eruṃwij wōt jidik. Im kōṃṃan bwe en safe David. Kōṃṃan bwe en safe David. Ri-bōttan eo ḷọk rej ba KJ. Ikūti im letok. Juon arm strike. Pitcher Junjun. Bar ḷōmṇak kake, ikūti im bar letok. Pitcher Junjun, lukkuun ḷōmṇak kake. Ikūti im letok. Ebar low ball. Elijah Junjun. Im bar ḷōmṇak kake. Ikti bar letok. Ekwe base. Jouj, jouj, kōṇak helmet eṇ aṃ. Kōṇak helmet eo aṃ. Ekwe Koki. Are you still online? Koki. Ebwe an bar ṃōṇōṇō likao e rōñrōñ. Eṃōj ñe enaaj kadeḷọñtok ḷeṇ ioon third, ekwe enaaj wōnṃaanḷọk. Ikti im letok, ekwe ball. Eṃōj an high ball. Pitcher ṇae Koki. Ilo inning ko ḷọk Koki ear kōṃṃane juon an kōta, ri-pinoto kaṇ. Ekwe jej lale Koki emaroñ ke bar kōṃṃane bwe en maroñ deḷọñtok ḷadik raṇ ruo. Ekwe, Junjun. Ikti im letok, deñōta jān Koki. Juon kōta ṃanṃan jān Koki. O, jej, eṃōj an safe, eṃōj an safe. Wow, eṃōj an safe, eṃōj an safe. Ebar safe. Ekwe iñak, ekwe iñak, ekwe iñak, ekwe iñak. O, joñan an top kein. Ekwe, aḷe, ña ij ḷōmṇak Pilton ekilep. A ebwe an ṃōkaj ḷeṇ, ña ij ṃool. Ebwe an ṃōkaj. Ekwe Pilton eṃōj an bar kōṃṃane juon highlight kabwilōñlōñ. Im kōṃṃan bwe Jekpen en ḷeṇ kōn juon. Jekpen eṃōj an ḷeṇ kōn juon. Ekwe 10 ñan 9. 10 ñan 9. 10 ñan 9. Team Jekpen kōn juon. Injury. Ekwe ñe team Jourur eban lo juon, ekwe enaaj jeṃḷọk. Ak ñe ilo, o, ruo. Ñe team Jourur ejjab lo ruo, ekwe ejeṃḷọk. Ak ñe elo ruo, ekwe ewōnṃaanḷọk. O, ia, ruo ñan TAE, jilu ñan Wiin. Okay, juon ñan TAE. Juon ñan TAE, ruo ñan Wiin. Juon ñan TAE, ruo ñan Wiin. Im ri-bōtta nōṃba 1 ej pitcher Junjun. Wawa. Ḷōmṇak kake. Ikti im letok. Juon an strike. Pitcher Wawa. Lukkuun ḷōmṇak kake. Ikti im letok. Juon ñan Junjun. Im kōṃṃan bwe en wōj ñan kwe Junjun, ruo an strike. Ejjañin wōr an ball. Pitcher Wawa. Ikti im bar letok, juon breaking ball. Ejjej swing im out ball. Pitcher Wawa. Bar likūt ilowaan glove eṇ an. Ikti im letok. Wōjjej, 2-1. Pitcher Wawa. Ḷōmṇak kake. Lukkuun ḷōmṇak ball eṇ ej ṃan Junjun kake. Ikti im letok. Eñoor, bōtta iki, eñoorḷọk, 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 eñoorḷọk. Im pop wōt ilowaan glove an ḷọk rej ba tattoo. Im kōṃṃan bwe en one down ñan team Jourur. Im ri-bōtta ṇe kiiō ḷọk rej ba Matni. Injineer, ejjab ñan ban. Injured. Pitcher Wawa ṇa Matini. Juon out. Pitcher, ikōt im letok. Ekwe juon out strike. Pitcher Wawa, im bar ḷōmṇak kake. Ikōt im bar letok. Juon breaking ball. Wow. Kōṃṃan bwe two down. Two strike, two strike. Ejjañin wōr ball. Im ri bōtata eo ej ḷọk Matini. Pitcher Wawa. Ḷōmṇak kake. Ikōt im bar letok. Wee, jejej. Ekwe ikak. Eṃōj an bar pitcher Wawa kōṃṃane juon an strike him out. Ruo out, ruo out. Ruo out ejjañin wōr deḷọñ. Ak keememej, eḷaññe team Epoon eban, team Jourur eban lo juon deḷọñ, ekwe enaaj jeṃḷọk. Ak ñe rej lo ruo, ekwe ebar jeṃḷọk. Ekwe ri bōtata ṇe kiiō ej Bamba. Pitcher Wawa. Ṇae Bamba. Ḷōmṇak kake. Ḷōmṇak, ikōt im letok. Juon dekdek, eṃṃo, rekpeḷe, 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 Mario. Im rōḷọk jān pein Mario. Eñṇe tok, rekarkar tok. Pitcher Wawa, ṇae Abija, ikōt im letok. Ekwe edeḷọñ. Kōṃṃan bwe en juon ball. Pitcher Wawa, bar ḷōmṇak kake. Ikōt im letok. Swing. Im kōṃṃan bwe en 1-1. Ekwe ñe edeḷọñ tok Bamba, enaaj tie score. Wow, 2-1. 2-1 ñan kwe Abija. Ekwe pitcher Wawa ej lukkuun ḷōmṇak im kōṃadṃōd game ṇe. Pitcher. Pitcher. Likūt ḷọk glove eo an. Ḷōmṇak kake. Ikōt im letok, swing jān Abija. Wee, jejek, eṃōj an win team Jekeben. Eṃōj an win team Jekeben. Im alikkar ke team Jekeben ej wanlōñḷọk ñan semifinal ippān team ri Ṃajeḷ. Wow. Ekwe, jen leḷọk mic in ñan juon iaan ḷōḷḷap ro. Jemed jiṃṃaad im karkar ko eḷọk wōt ilo jukjuk in pād in. Bwe en wōnṃaanḷọk im kōṃṃane juon kōjjeḷā ikijjien aḷap ro, irooj ro. Ekwe, ṃokta iọkwe aolep. Kaṃṃoolol Anij bwe jebar koba ippān doon. Ña ij itōn kōṃṃane juon kōjjeḷā an irooj ro kab aḷap ro an Rālik ilo Utah in. Ke enaaj wōr juon ad etal ippān lerooj eo jined wōj ej pād ippād im romeikōj iien otemjej. Jikin eo jenaaj ioon doon ie ilo Pontypool ilo ṃōn jar eo an eklejia eo juon. Ilo 4 awa ilju ālikin raelep. Ñan aolep armej in Rālik. Ak eñin wōt kōjjeḷā in ej itok jān ippān aḷap ro kab irooj ro. Koṃ kanooj eṃṃool ilo koṃ ṃokta jān 4 awa ilju ālikin raelep. Inaaj bar kōrọọl ḷọk iien in ñan announcer adwōj ilo Utah in. Jeraaṃṃan aolep ilo koṃ ilju. Koṃṃool, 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 aḷap Ronald. Ekwe, jej lewōj 5 minit ñan an team Jekeben kakkije. Ak keememej ko an kōrā ñan ledik ro elōñ aer team, jouj im kōṃaantak. Jouj im kōṃaantak. Jouj im kaḷatak. Jeraaṃṃan ñan team Jekpen. Rej wanlōñḷọk wōt im etal ñan semi-final. Im bar jeraaṃṃan ñan team Jourur. Koṃeañ koṃṃool kōn ami kar kobatok im kaiboojoj rainin. Ak ej lōñ wōt kabōjōt, ej lōñ wōt kabōjōt. Ñan kain eo ejjañin ṃōñā in, ekwe jota kiiō, ekwe elōñ kabōjōt. Wiaik wōt juon aṃ pilej, rọọl ñan tebōḷ eo ṃōñā, ṃōñā tutu kiki. Ekwe, jeḷā aṃ eñtaan. Ak ledik ro, ledik ro, jouj im kōmatak. Ñan jabdewōt ledik eo ej lo ke elōñ an team. Ak team captain ko an ledik ro, jouj im bōk ṃaantak ledik ro. Bwe koṃeañ en kōṃṃane kankan eo amieañ kiiō kiiō. Bwe ālikin wōt game e, ālikin wōt kankan enaaj kōṃṃan game eo amieañ. Game ko an Kōrā, ledik ro, jouj im wōnṃaantak. Ña ij lale 15 amieañ minit. 15 minit bwe koṃeañ jab kōmaantak, aolep amieañ im tūm. Ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōk win eṇ amieañ, ledik. 15 wōt minit in amieañ, wōnṃaantak. Team ko an Kōrā, team ko an Kōrā. Jouj im kōmaantak. Jouj im kōmaantak bwe etan kōṃṃan kankan eo amieañ. Ak eḷaññe koṃeañ naaj jako, ekwe inaaj bōlen wōnṃaanḷọk wōt im bōk win eo amieañ. Koṃeañ eṃṃool. Ak etan kōṃṃan kankan eo amieañ. 15 wōt minit jān kiiō bwe en jino game ko amieañ. Juon. Juon out, ḷeo ej jab out. Ejjab iọkwe mour eṇ. Team Acton Loyalty ledik. Team Acton Loyalty ledik. Jouj im kōmaantak. Jouj im kōmaantak. Team Acton Loyalty ledik. Kōmaantak kiiō bwe rej kōṃṃane kankan eo amieañ. Ñe emaroñ tok juon represent jān Team Loyalty, Acton ledik. Win e? Win e? Okay. Team Acton Loyalty ledik. Letok juon represent. Ñe emaroñ itok coach eo ak team captain eo an team Acton Loyalty, leddik, ekwe. Bwe leddik raar ej kōttar. Ekwe ālikin wōt kankan ṇe leddik kiiō wōt kiiō. Enaaj wōnṃaanḷọk im jino first game. Ñe. Ekwe eṃōj an kōṃṃan kankan eo an team ko an kōrā. Ekwe eṃōj an wōnṃaanḷọk im ke etan jino game eo an kōrā. Ālikin wōt game e, ālikin wōt kankan eo ejino e. Eṃōj kōn men in. You okay now? Huh? They told me to keep walking on it. Yeah. Put ice. Yeah. Next game. Next game. Wait, I cannot go back. Ekwe team ko an kōrā rej itōn ikkure, jouj im bōk field ṇe. Jouj im bōk field ṇe kiiō. Jouj im bōk field ṇe kiiō bwe etan kōṃṃan game ṇe kiiō wōt. No way. Oh, man. Oh, man. Oh my goodness. My bad. Juon home run moment jān Lee, Mister Lee. Ekwe eñṇe, game ko an kōrā rej itōn kōṃṃan. Team Loyalty. Team Loyalty ippān team Rakjenṃaan. 20 minit, eṃōj an jino, jino e. Ejino time ṇe. 20 minit, jouj im kanne roster. Im alikkar ke team Koba Maroñ ej bye. Ej bye ñan kappok champion an kōrā. 20 minit, 20 minit. Ekwe jab itok jidik. Ekwe 15. Eṃōj an 6 awa kiiō, 6 awa kiiō. 15 minit, eṃōj an jino, eṃōj an jino time ṇe. Im team Rakjenṃaan ippān team Loyalty. Jouj im bōk field e kiiō wōt kiiō. Juon, juon. Pitcher Manali ej batter kiiō. Ak ñan jabdewōt eo eḷọje kiiō an Ekwe juon e kije. 2-1. Two out. Two out. Two out. Ekwe. Ekwe elōñ. Ekwe elōñ jọọl tutu ippān bañke, ippān Lokonran. Turun wōt tāān eṇ an Kuwajleen. Eṃōj kwōj wia ippān Lokon, ak kwōj wia ippān Kuwajleen. Double im bingo eoon. Ekwe jab bọọt, jab bọọt, jab bọọt. Ij tōmak enaaj maat. Ekwe jọọl tutu ippān bañke, ippān Lokonran. Elukkuun ennọ jọọl tutu kaṇ. Wōr kajiṃwe ejjab Lokon, Aktan. Aktan. Ekwe, ekwe. Ekwe ṃōttan wōt 9 minit ñan keem eo an kōrā. 9 minit. 9 wōt minit ñan keem eo an kōrā. Team Rakjenṃaan im team Aktan Loyalty. Ekwe eṃōj an 8 minit. Eṃōj an 8 minit ñan keem eo an kōrā. 8 wōt minit. Ak ej lōñ wōt pilej in wia kake. lōñḷọk. Score ṇe 19-2. Strike. Attōn Loyalty ippān team Rajenṃaan, jouj im kanne. Pile kiiō wōt kiiō. Ṃōttan wōt 5 minit. 5 minit ñan forfeit. Loyalty attōn ippān Rajenṃaan. Ekwe ṃōttan wōt 3 minit bwe en jino keem ṇe an kōrā. Jouj im bōk field ṇe. Jouj im bōk field ṇe. Ñe ejino keem ṇe ejjeḷọk practice. Kajju jinoe. Ekwe eṃōj an play ball keem an kōrā. Eṃōj an jinoe. Likao ro ilo cooler ṇe. Lale ruia ṇe, lale ruia ṇe. Team Jourur, team Jourur. Team Jourur, lale ruia ṇe, ḷadik ṇe eḷak kar kajjitōk cooler. Tikōn. Play ball, play ball, play ball. Jiba ba iaan kōrā. Abija, kōttar umpire. Elizabeth. Emilo. Third base, Joya. Emilo. First base, Nini. Oh. Highlight. Highlight in mata Patrick in game 7 eo. 18. Kajjioñ, joḷọk bōd ke jej kune live in bwe lukkuun naaj ṃaat battery. Kōkōṇaan final kaṇ. Koṃ aolep ilo Facebook, jaar kain practice ilo YouTube. Koṃ eṃṃool aolep. Jeraaṃṃan ilo rainin.